Está escribiendo. ¿Qué pedo con ese Y que le voy a hacer un chims cuando menos se lo espere. ¿Él a mí o tú a él? No, él a ti. Chems. Estoy pensando en hacer algo muy ojete. ¿Qué? Hacerle chims al dibujo que le hizo su sin piedad. ¡No! ¡Ah! Otra vez me caí de los portales, ya estuvo harto. Le voy a hacer un chims ¡Ah, al no! dibujo que le hizo su sin piedad. No. Esta va para Ponolo. Madre mía, voy a llegar al drop. Ay, Dios. No es un saludo, es una nalgada. Es que lo que ustedes no saben es que Dulce me pidió mis cuentas de todos lados. Y por eso sabe cuándo accionar. ¡Ah! Ah. Ah. ¿Qué? Ah. ¿Qué? Bueno, va. Bueno, va, ¿qué? Te las voy a pedir para que es con razón. Pídemelas. ¡No! Ay,